Di kampung gua lagi booming-boomingnya pohon keramat. Gua penasaran nih, gua jadi pengen ke sono. Oh no! Oh, ini yang dibilang pohon keramat. Wah, ada telepon nih. Oh, ada pesan. Wah, kayaknya gue dapet kerjaan nih kayaknya nih. Wow! Selamat, Anda diterima di perusahaan ini. Yes. Kayaknya gue dapet kerjaan nih kayaknya nih. Oh, gue siap-siap bikin lamaran dulu lah. Ren, burung gua ini lagi layu aja. Mana? Ini lagi layu. Mana? Itu mah ngampleng, itu mah gak layu. Woi, Katanya di kampung kita nih lagi ada buah bibir. Buah bibir buah apaan lu? Buah bibir pada jontor. Buset, bego itu mah buah esan. Karyawan ya? Iya. Iya, katanya lagi ada booming-boomingnya tuh. Apa? Pohon keramat. Wah, yang bener lu. Iya. Ah, gua mah nggak percaya kayak gitu-gitu. Nah, lu mah kagak percaya banget lu. Katanya tuh kalau ada yang minta pasti dikabulin semua. Dikibulin kali. Dikabulin. Ah, gua mah nggak percaya. Udah bener, Ren. Lah, gua di sini, PH. Bener. Gua kalau belum lihat buktinya, belum percaya gua mah. Ya udah dah, ntar kita buktiin aja dah. Yuk. Ya bener lu. Iya, mau nggak lu? Buset, si bedebak, kaki gua main lindas aja. Gimana emang buru-buru? Gue dari pohon, pohon yang lagi booming nih, yang lagi keramat nih. Hah. Terus gue dapat SMS, SMS gue dapat kerjaan nih. Kalau lu percaya tuh, lu lihat aja Coba tuh. gua lihat. Tuh, tuh. Selamat. Ya kan? Lah iya. Lah coba itu, ya kan? Lah bener juga lu, Cok. Oh, gua kata juga Ya udah lu apa. jangan usah berdebat. Gue dulu dulu ya, ya, gue duluan ya, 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 gue duluan ya. Buru-buru amat lu kecapi. Buset, dia yang SD kelas 4 doang, Iya. terima kerja. Makanya, kan gua kata juga apa. Bener juga lu, Cok, lu. Tuh kan. Yuk, kita coba-coba. Ayo. Lah ini ngapa sih muka kagak enak? Pada ngapain? Ini duduk, duduk, duduk. Bang, bang, ini nih. Sini dulu yang berdiri Ya aja. elah segala kuping dikilikin. Tetep Mahmud. Gua gatel banget dari tadi ini. Ya, kamu saya bayar beli gitu. Ya kayak RT juga sih diem Ini bentar jatuh. lu ngomong-ngomong lagi pada ngapain berdua, kayaknya asik amat ngobrol. Nih, Bang, nih. Saya jelasin nih. Nih. Iya. Ceritain, Cok. Lu mau jelasin apa sih? Cocok. Cocok. Coba yang jelasin siapa coba? Gua dengerin dah. Gua dengerin ya. Am. Ini kan lagi di kampung ini kan lagi ada booming-boomingnya pohon keramat tuh. Pohon keramat yang di sono no. Iya. Ah. Yang katanya lagi angker banget. Iya. Iya. Terus ngapa? Nah, tadi tuh si Mali, dia ke sono. Katanya langsung dapat WA, dapat kerjaan. Si Mali yang anaknya Pogiro. Ya iya, mukanya datar. Pak, jadi dia lewat makam keramat, terus dia dapat SMS. Iya, tuh. SMS-nya hadiah apa-apa nih? Dapat kerjaan. Kerjaan. Ya itu dia kagak minta. Ya, lah emang yuk. Tuh. Kagak, ini mah lu ngomongin apaan pohon keramat lu pada percayain. Lu mah kayaknya lu orang beragama apa kagak Tadinya sih, saya juga Ren? kagak percaya. Pas si Mali dapat itu saya jadi percaya. Tuh. Dah, abang coba. Kita- Abang kan udah lama belum kawin. Kali aja abang dapat jodoh. Nah, Lu tahu aja, Ren. makanya saya kan pengen kerja nih berdua Iya. nih, nganggur. Kali aja kita bawa-bawain sesajen, kali aja kita dapat kerjaan juga. Makanya saya agak sabar banget, Ren. Tadi udah Tempat kerja bang, lagi corona begini. Nyari kerja Ya, susah. lu mah. Coba lu cium dah tangan bau cumi gak? Udang mati. Coba ini gua tanya lu, lu ngomong-ngomong pada belajar di mana segala pohon lu percaya, Ren? Menaruh banget jadi orang. Cok, Ren, ini gua kasih tahu. Aduh, pokoknya yang kayak begitu mah gua kagak ikut-ikutan dah. Jangan menaruh bang jadi orang. Munafik, munaroh. Ya udah gitu. Kagak, ah, udah kagak, Kalau udah lu gua sono dapet aja. kerjaan, lu Sono jangan aja, ikut gua ya. ke rumah mama gua dulu. Gua udah lama kagak ke rumah mama gua. Ah, Bodoh amat. Udah, bilang aja yuk. Udah yuk. Ya mana nyebrang kali lagi. Iya itu. Duluan dah. Hah? Duluin. Sampai kagak ini ya? Duluan dah. Hati-hati lu, banyak beli. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, buruan. Lu gimana nih? Loncat kayak gua tadi. Tangan lu. Ah, lu mah kayak wadon. Ayo, buruan. Buru sore. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lalu sajanya mana? Lah buset di sono. Aduh, aduh, aduh. Sono gimana ya? Buru. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, tar dulu, gua ambil. Oh, lu tangkepin. Eh, buset. Dosa daglok. Ayo buruan. Aduh. Ah, ada aja lagi ribet banget. Ih, lu pegang nih, gua bang ngeri bawa beginian. Emang itu isinya apanya itu? Nih, dengerin. Kalau kata orang dulu tuh harus disediain ini cerutu. Iya. Ini kembang, kembang tujuh rupa. Heeh. Nah, ini ada roti. Ini ada ini nih, kopi pahit nih. Oh iya. Nah, ini ada sukro, sukro nih. Oh, iya nih sukro. Iya. Lu jangan cobain. Iya. Dia aja nggak bawa apa-apa terima kerja ya. Iya, apalagi kita Cet. yang beginian. Cek gua bisa jadi kondektur. Kondektur apaan tuh? Ya pakai dasi di kantoran. Direktur. Emang iya. Direktur itu mah bukan kondektur, mah kenek. Iya, kalau lu pengen jadi apa, Cok? Kalau gua pengen banyak duit aja dah, pengen naikin haji sama gua. Siapa? Ya Allah, mulia banget hati lu. Iya, makanya. Wow. Udah yuk. Bu, sore nih. Oh, ini pohonnya ya? Iya. Buruan dah. Yuk. Udah ngapain itu taruh? Rumahnya kagak ikhlas banget lu. Taruh, Ren. Bah. Cucu datang nih, Mbak. Lah, emang ini masih saudara sama lu? Lah itu mah. Ada apa, cu? Dengar kagak sih? Iya. Nyaut kan? Udah jangan pada ribut. Iya, Mbak. Makin gede ya. Ngempos. Ini, Mbak. Saya datang nih bawa sesajen buat Mbah. Udah taruh aja di situ. Tapi saya mau minta sesuatu, Mbak, sama Mbah. Oh, boleh. Ini mau minta apaan? Oh iya. Mbah, ini kan lagi musim corona nih. Saya ini nganggur. Kali aja saya pengen kerja. Nggak usah jadi kondektur, nggak apa-apa. Jadi manager. Manager. Lu komplain dulu ya Mbah ya. Gampang itu, cu. Cuman itu ngomong-ngomong sajanya kurang banyak. Ini kurang banyak gimana, Mbak? Ada segala, ada kopi, sukro, roti, lisong nih ada semua nih, Mbak. Ini aja saya patungan. Ya, lu maju miskin banget. Katanya lu mau kaya. Ya, maklum aja nggak, Mbak, namanya juga pengangguran, Mbak. Udah dah. Lu jangan lama-lama di sini. Udah lu pulang sono. Cepetan lu pulang. Pokoknya beres urusan lu mah ya. Iya, Iya Mbah, iya Mbah. Iya, Mbak. Ya Mbah ya. Ya, makasih ya, Mbak. Gua mah yakin banget kita bakal berhasil, Cok. Makanya aku juga pasti berhasil. Dari mana lo? Habis dari pohon. Pohon. Iya. Pohon mana? Pohon keramat yang lagi booming dibicarain di warga sini. Pohon keramat. Iya. Duduk, duduk, duduk. Waduh, ini dia nih. Kenapa? Pohon keramat yang mana? Itu lagi diomongin sama warga sini. Waduh, lu jadi kesana ngapain? Itu tadi bawa sesajen. Masya Allah. Lu mau PRT? Istighfar lu. Emang apa sih PRT? Lu ngapain percaya-percaya begitu-gituan? Gimana saya nggak percaya? Tadi si Mali dari sono katanya langsung terima kerja. Lu itu mah lagi kebenaran aja kali. Ah, nggak mungkin PRT, masa sih beneran orang lagi main ke situ dia tadi minta-minta dia. Jadi lu ke sono tadi coba pergi mana gua jelasin, gua pengen tahu. Jadi awal mulanya saya lagi nongkrong berdua nih. Hmm. Si Mali lewat kebun saya berdua nih sama dia nih, ya Oh, kan? si Mali lewat kebun lu. Iya. Ketemu lu dia tuh. Iya, dia buru-buru. Iya. Katanya dia habis dari pohon yang keramat itu. Terus? Terus dapat kerjaan di WA dia. Oh, jadi dia dari situ Nah, ketemu lu Jakarta dapat kerjaan. Iya. Jadi lu percaya. iya. Iya sih emang orang udah ada buktinya. Ada buktinya. Sekarang lu udah, sekarang lu tunjukin di mana sih, gua penasaran pohonnya yang mana yang katanya keramat. Oh no, di belakang. Ayo, ajak. Kurang. Ayo. Yuk. Balik lagi aja kita. Elah, Kagak percaya gua mah. aja lagi PRT. Mana sih gua pengen tahu pohonnya. Nih, PRT. Oh, ini yang katanya pohon-pohon keramat. Iya. Iya. Ya, pohon banyak ularnya begitu, keramat apanya? Jangan lihat ularnya. Ayo coba gua. Mana yang keramat sih lu? Tuh, Mbak. Tuh. Tuh Pak RT tuh, kopinya ludas. Tadi saya taruh kopi sama roti. Oh, tadi ada kopi ada rotinya. Iya tuh, tinggal sukro doang sama rokok tuh, sama kembang. Waduh, gue curiga masa setan doyan kopi doyan rokok, doyan roti. Ya kali aja dia lapar. Iya. Kagak percaya, coba gue periksa. Penasaran masa setan doyan makanan. Oh, sakit. Setannya tuh gua kata juga apa? Ah, rugi. Aduh. Ini dia setan pohon keramat. Pantes gua diajakin kagak mau tadi dia. Bener lu mau. Gua enak tuh belum makan dari tadi. Gua kata juga apa lu dikerjain lu masih mau. Pantesan dia kagak mau tadi saya ajakin, Pak RT. Buset. Buset, mau. Pantesan Lagi juga. lu mah kebangetan, Ren. Lu kebangetan lu, Cok. Ya namanya orang belajar agama sih. Pohon lu percayain. Lu makan pencarian lu pada.